Man tuk tuni ah man tuk caan ṭha man tuk caan ah tha biachim dingin na kan thiah ve tampi kaa lawm. Tu kei tu kan ka chimmi cu engineering lei sile keimah ka theih tawk ka experience le ka college ka kaimi mah le tlawmpal te ka vun chim la. Keimah introduce introduction tlawmpal te ka vun tuah ta le kei ka min cu Lian Te Cung Lian Te Se tam deuh nih cun Asing te na kan theih kan theih min le ka hin ka nu le ka pa cu Pu Thawng Cung Lian le Pi Par Hniang an si. Roda nu le pa an ti hna i kan nih hi 2000 ah kan phan. Tangchiu in middle school, high school, college kan kai dih tawk so kan unau dihlak in hin tu tlawmpal te ka background te hika ka langhter mi cu tu he ka kai ka tuan lio mi he aerospace industry a si. Senior aerospace mechanical engineer ka tuan lio si. Ka company min he Raytheon Aerospace, V2X Aerospace an te. Kei degree ka dih mi he Bachelor of Science of Mechanical Engineering ka dih. A tanglei te khi ka rianṭuannak le ka thairuk rat tlaihmi te kha ka vun te zalo Rico Beloit Toshiba Allison Transmission te ka ṭuan i atu he Indiana ka rak ṭhial hnu hin atu Raytheon Aerospace khin ka ṭuan. Next. Ka vun kal colh ko le tlawmpal te tuni chim ka duhmi cu engineering kan si khin engineering kan nau le kai duhmi zong seh hika i a ra kho lomi zong seh kan nu le pa nih engineering hi zei bantuk dah si company pakhat ah engineer he an rian le an position hi zei dah si timi te he tlawmpal te ka vun explain ta le ka te hin a hmasa khin front end company khi vun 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 ruat ko lo maw company pakhat khi banabia tam deuh ka pa len tuna cu KYB motor sernak company khi vun ti ko lo company khi mah khin mah an chuah hlan ah khin front end engineer timi an um a hmai le rian ṭuantu engineer an ti mah kha marketing pawl han ṭuan mah kha zeitin si ti cun sale engineering le application engineer te ti si an man rian cu customer kha va kal i customer nih an duh ning zei bantuk product zei bantuk motor a sau a ran hei ti pawl mah pawl information khan an va lak hnu ah khan sale engineering kan kan company nih mah za mah za in kan in chuahpi khawh hna le application le sale engineering cu khan rian si engineer an si ve ko nang kan ani tam dan tuahmi cu customer an va call kan te te customer an va call makha front end engineer kan te hna e alai khi middle engineering ka te middle engineering khi the brain ka te nak cu keimah nih ka ruahnak cun tam deuh engineering cun duh lo keimah ka ruahnak cun company pakhat i a thluak pi a thluak company a function hnga ding vialte khin middle engineering hi ka ruahmi si keimah nih hin ya te cun mah information company pakhat ah information an lak dih hnu marketing nih customer an call dih hnu ah kan customer nih mah bantuk motor hi duh angan hi mi sele aran hi mi sele a thir hi mi sele a color mi sele te hnu khan mah information vialte kha middle engineer timi khin a kal dih a dih ka cu design mah information kan hmuh dih hnu ah khan design engineer nih khan design kan tuah so a chuak bal lomi a um bal lomi zong kha research and develop kan va kawl kan va leh la mah nu khan design an tuah mah alai alai engineering khi design analysis product software mah pawl kha a tel dih mah kha middle engineer an ti hna i company pakhat cun an thluak a thluak pi timi khin ka ruahmi si mah hnu khan production engineer te um mah dih hnu khin production engineering in rian cu manufacturing le industrial engineer ti khi si mah design kan suai din hin mi cu kan design cu a tha cang kan chuah ngah cang production a ready cang kan ti hnu ah khan anmah sin ah kan kuat hna i anmah nih khan zei bantuk zei kan chuah la atu KYBA line leader hei te zalo pawl mah pawl manufacturing engineer kan um dih le mah khin mah khan industrial engineer timi khi cu thilri kawltu deuh khin si abana bia atang manufacturing engineering kan tuan ti peng kanmah middle engineer nih khan ma an tuk thiar hi kan hel man tuk yong a thiar zong a thiar zong ke phunphun um cu ma te khan a screw zong man tuk screw hi si hau timi kha kan pek kan pek nam kha industrial engineer khan man tuk thiar thilri ser ding khan an va kawl so ya ma te he a foinak bin cun engineering role ka timi te ma te hi ko e ama leng hin tampi um ko ba adika cu engineering adika company pakhat adika cu ma hi se front end engineering middle engineer production engineer te khin adi ma nu khan production engineer an chuah dih hnu khan pakhat ka philh mi ti um quality engineer timi ti um ri quality engineer timi he many production engineering a tal le an mai an rian cu zei kan tala a ser dih hnu a chuah dih hnu ah khan a tha ma a chia ma customer duh ning sama. Mah kha an check dih hnu ah khan an kuami kha mah quality manufacturing le warehouse a chuah lai i a chuah lai ti a check pengmi kha quality engineer an ti hna. Mah kha si. Mah khan a kam lei te ka tialmi khi zalo si screenshot ka tuahmi si. Type of engineer. Engineers a phun phun me. Engineer he phun thong khat leng um te si. Anmah a tam tuk phunphun khi me ba he kanmah main engineer te ka ruahmi pawl cu mah tang type of engineer khin aa tel i chemical, civil, electrical, mechanical and others ka timi khi cu biomedical energy te pawl mah hna khi si. Tam deuh atu kan Laimi kan unau engineer to hi cu electrical le mechanical khin kan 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 lak ka tho le tete mah industry khin kan tuan. So mah company e a kal dan te engineering e kan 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 tuahmi le kan kan responsibility te kha ka ten vun piah ta ka duh e. Mah din cun next ah fan tem PowerPoint kha. Okay. So tu he mi he aerospace industry atu le ka tuan mi he aerospace industry ti se. Hika e pia ka duhmi cu zalo si. Zeidah aerospace industry cu a si timi atu kan nau le a kai lumi le a sei un sami ca zong maw. Aerospace industry timi cu phun hnih um an then dan he commercial and defense military ti si. Commercial hi cu tu vanlawng vanlawng design deuh khi si. Tu kan zuannak United Airline, American Airline nan zuammi vanlawng pawl a design tu le mah pawl kha aerospace industry na tel ve vanlawng design tu pawl khi maw. Mah chan vanlawng engine a run a seh zeitin dah zuan khawh hei tana kha aerospace engineer pawl nih an tuak mi si. Atu i kei ka tuan liomi he military side do si. Military side do si ti a tam deuh kan project cu chim cun zei kan tala bom a thlatu vanlawng le bom a thlak tikah a ni a hman te a tla lama a vanlawng he a um lio ah a puak kamah mah pawl kan tuak di a vanlawng a zuan lio hin a let lam a let cun a bom he thi khaih lama mah tuk na kan atu lio kan tuah lio mi si. A tam deuh aerospace industry hi cu cozah he aa pehtlai mi si. Classify an ti tam deuh khi cu chim cu ngah lo. Mah tikah ba atu kai ka piak duhmi hi cu zalo si. Zei kan ti la aerospace industry maw tu kan nau le engineer kai liomi kan nu le kan pa zong nih an sei un sa sul cun aerospace timi cu zalo ngai. Kei cu ka uar ngai. Ka uarnak pakhat cu a um bal lomi thil the next level ka ti te. Kalay Mendel in cun Iron Man nan theih ko le is Iron Man stuff ka ti lo ta. Ba kan nu le pa cun zalo tlawmpal te khi a har cu har nang khin a zuam tak min cun an enjoy le te ka ruah an duh ngai le mah te khan si. So mah tu ka tuan lio mi hi mi si zangfanak tin next. Makhan mah hlan ka tuannak hi Allison Transmission ti si. Dong thong khin um nan theih ko min le tam deuh nih cun kan pa len hin Allison Transmission ti si. Anmah nih an tuahmi cu mah zong hin phun hnim ṭhiamṭhiam commercial le defense ti si. Keimah ka defense engineering lei ah ka ri ṭuan i commercial cu atu i engine ngan pipi le transmission tlawmpal te engine le transmission a pehtlaihnak te engine ke motor kan engine ke power gas a burn mi khi engine ke power petu si. Transmission ke in motor i a thluak hei te ko ar reverse na tuah tikah hnulei so e engine a petu drive a tuahtu speed limit mah zah na mawngtu parking na chiah lai timi pawl khi transmission nih a thluak transmission khi a thluak pi se ko lo maw. Maka a thleidannak engine le transmission te kha maw. So tu he Allison transmission he vawlei cung ahcun number one a si balmi transmission si in Indianapolis bak ah ummi si. Tam deuh khi tu ka hin engineering thongkhat hrawng an tuannak se ka khe tu dong thong khin se maw Allison transmission se. Indy Indy 500 zong khin an theih ko men le tu moto a zum bik nak vawlei cung cung a ngan bik se na ti zong kha Indy 500 timi kha Allison brother timi nih thok mi se ma Indy 500 khe. Maka se tu maka le tuan nak e tam deuh cu tu ka chim bantuk khan commercial le defense um e. Commercial cu tu lung a phormi motor ngan pipi highway nan hmuh ko hna le mah khi construction motor ngan pipi a engine pawl na khan ser sangkei he tam deuh cu ralkap lei tu military e tank pawl le an engine pawl le a design pawl kha mah i an engineer defense engineer deuh ka rak si mah Allison transmission hin. Tam deuh cu nai ti Abraham tank an ti Ukraine zong khan tam ngai in kuat tangma in kuat mi si mah an transmission le engine khi tu Allison nih khin an design piak mi hna si. So zeitluk in dah a ran le tank khi Bana bia ral khi cung khim so zeitluk dah a mer dan a ran le te hna kha kan design an tuah dih. Ti chung ka zei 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 can dah um khawh le hei ti tiang kha maw. Maka si maka Allison Transmission te si tu Indianapolis downtown khin ko e. Maka ma aerospace hlan teng ka tuan nak si. Next please. Oh. Mah hlan i kan ṭuannak pakhat cu electric motor industry ti si. Electric motor cu nan theih ko le tu kan garage kan open mangin garage open nak a mermi khi electric motors ko cu motor hme ti me mo maka a mer ti se sinan mah tluk khin a hme India khi ngan kho man tuk pawl khi India khi ngan kho i man tuk a ngan pipi i man tuk zlo motor pawl hmannak khi cu tu container ship ngan pipi e thil an phorhnak khin tampi an hman. Ma khan tam cu nan theih ko le tu Tesla motor ke motor e Tesla car ke atu khi ma man thlak te kal ling zu hei ka da electric motor um tu khi alai te san te khi ko le ma kha si ma kha sau ngai ka tuan ma kha electric motor industry se ma azuam mi zong he tha ngai. Ma hin tampi zei kan tala motors pawl cu kan hman lo nak um lo. Ma khan ralkap lei zong aa tel chih di hei ka pawn motor tel ma electric motor industry zong sau ngai ka tuan. Next please. Oh. Ma vial kha ka tuan bal mi company le ka position pawl kha si. Mai chim ka duh mi cu atu ka piah mi kha lo si kan nau le kan fa le sem mu lehla duhmi, theih duhmi an um sual cun aerospace industry zong siseh, mantuk tank lei a zuammi, transmission lei a zuammi, engineering lei a zuammi, electric motor a zuammi zong siseh, mah hna zuammi cun keimah zong kha connection kha make ka duh ngai. Connection tuah ka duh ngai i 2020 pandemic ah khan Indiana cu ka rak thial i tlawmpal ti ka reach out ICBC nih engineer pe dah pe dah kan um hnga engineer a dih cang i a tuan liu cangmi kan tel te a professional role a tuan liu cangmi te sam he outdate 2020 khan ka hei lak saso e atu cu tampi kan nau le zong graduate a tuan mi zong tampi an um cang e ami cu outdated ka tel te. So ICBC engineers ka hei te ma khan an tuan mi le an min tete le zei company dan tuan an position an tlaih mi te khi a tang te khin ka hei tial piak hna e. Khan hmailei ah a si khawh cun he connection ngai he a chi ngai. Zeitluk in ca kan thiam kan zalo kan theih zongah rian ngah timi hi tam deuh hi cu chim awk zong tha lo nain I would say 50% hi connection cu si mi theih mi theih mi theih mah theih mah theih a tuan lio mi theih lampi ah kan ka chim tawnmi cu connection zeitluk dah a timi cu sianginn kai kan kai e kan u le pawl man tuk connection kan hal khawh lo hna cun motor kan mong tike GPS e motor mong lo khin aa khat pak bana bia he kan Dallas tlawng duh GPS khim hla selaw na lam cu i khat i thum i li cu na tlau ko le cu na kawl than le GPS ne kan piahmi cu 465 la 65 kal ma highway ka turn left turn right na ziza na phak tiang ta kha a kan chim khawh dih man tuk hin ka hmuh career kan mah education le zong seh professional world zong khi ka hmuh mi cu kan u le ne a tuan cia le a thei cia nih kan duh mi in thei kan cun ha yeah freshman year hin hi la internship tuah mah company hin internship um ra tuan mi hi tuah timi khi kan chimh khawh tikah khan anmah ca zong an lam kha GPS an ngei le ka le te anmah professional world kan GPS an ngei le man thon ka hmuh ya makhase atu keimah zong na kan hmuh peng ko men le ka te man engineering lei a sei un sami kan nau len um seh kan nu le kan pa tam cu kan kan nu le kan pa do nan si mah lei a sei un sami le tuah duhmi theih duhmi an um cun zeitik paoh kem zong phone number mah zong na kan hal ko law kan i connect kho hna i kem zong nih ka theih tawk te ka hei chim khawh ve na ha maka chim ta ka duh khan a donghnak bik ah tlawmpal te ka chim ka duhmi cu kei zong he ICBC ngakchia tein a thangmi ka si kan kan nau le state dang ah rianṭuan kan duh professional ṭuanter ko hna aw makha nu le pa lungre theih ding si lo nan i lawmh ding si ma tein kal duh ti khan maw mino cu we gotta get out get experience and then a donghnak ka experience mi cu kei zong college ka dih lio i ka ruah pah mi cu ah siding an piak ah thil le motor thatha ka caw le inn tha tha ka um le Indiana kir ti lo ba a donghnak cu Indiana ka phan ṭhiamṭhiam ka chim duhmi cu ka va tuah dih ko Pathian nih a ka dawt i inn zong inn ṭha ṭha zong ka va hlan, motor zong ka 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 hei mong ko. Asinain ICBC bak ka ra ngai tuk. Ka si. A donghnak cun mah ka chim duhmi cu hei chuak ko hna sehlaw a donghnak cun an kir ṭhan hrimhrim te ko lai kha chim ka duh keimah ka experience mu. Keimah he a chuak bik duh bik mi ka rak si men le ka no liu. A donghnak cun ka ra phan ṭhan ko e. Ah tampi ka lawm. Thank you.